Woe rumoh sakét Banda Aceh. Nyan tulông Jenderal Bidin. Kanto keureuja BPKD, Badan Pengelola Keuangan Aset Daerah Kota Lhokseumawe, Banda Sakti, Muara Satu, Muara Dua, Blang Mangat, kepala lôn Pak Suwaidi, Pak Marwadi, Jokowi kepala. Pak Jokowi? Pak Jokowi nyang kepala lôn. Lôn na kaya 70 triliun. Nampak ya? Ucak saya boh. Ucak masjid, 750 juta. Oh. Madoh hana péng hagai. Gohlom na rezeki kau nyoe. Gohlom na, barokon keureuja kan, bak kantor awai, di kota. Oh, berarti awai kaya. Awai kaya, dudoe miskin. Tapi leubeh gét kan, awai miskin, dudoe kaya. Ya, mana kamu balik ya? Kamu balik, you know. Awai kaya, dudoe jeuet urang miskin. Kena keu balik guna. Aku adalah orang termiskin di dunia yang penuh derita, bermandikan air mata. Apa? Semua ini kukatakan, kukatakan padamu agar engkau tahu siapa Apanon itu. Lôn Apanon. Ya. Zainal kan? Ya. Apanon. Aku adalah orang termiskin di dunia, ka proklamasi baik. Jam 10 lewat 10 ka proklamasi nyan. Ya, awai, eh? Awai, watèe Soekarno jameun. Jadi, lôn belajar lagu-lagu lôn. Oh. Jadi, watèe ék na tahun 25 nyan, kon Zainal Abidin nyoe, Zainal Abidin awai. Nyoe nyang po rumah sakit. Ha, nyang po rumah sakit. Udah tembak aji. Gara-gara yak dong blah Republik, hai tem dong blah puna kheun Ham Muzakir Manaf. Tembak. Soe-soe nyang hana dong blah Muzakir Manaf, ipoh mandum. Karena awaknyan kon GAM. Gerakan Aceh Merdeka. Kiban peugah negara lé. Ya. Iji nyoe peugah negara. Iji beuna péng. BNI 1946. Baru peugah negara jih. Sedangkan awak GAM hana péng. Sedangkan péng Republik Indonesia, kiban peugah negara Aceh Merdeka, jih pikir lé. Pikirkan, renungkan, pikirkan, pikirkan. Coba renungkan. Nyoe takut ilah pale kan? Ya, ya. Pikir lé. Musuh peugah negara, peugah péng lé, anggaran lé beuna. Hana péng, di mana peugah kau nyoe? Jinoe musuh hana péng, kiban peugah negara, ci pikir lé, ci pikir. Ya. Peugah bank lé, Bank Aceh Merdeka. Bèk pikir keudroe-keudroe ilèe, ya. Ah, nyoe hana. Kiban lagu kena. Memperkaya diri membabi buta. Seluruh harta kekayaan negara hanyalah untuk kemakmuran rakyatnya. Namun hatiku selalu bertanya-tanya, kenapa kehidupan tidak merata? Yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Keu nyan. Haji Rhoma Irama. Irama. Lôn nyan bos lôn nyan. Bang Haji nyan. Bang Haji. Lôn Jainal. Jainal. Jainal.